Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no hnub tim 14, hnub 12 hlis ntuj yom, yog hnub 30 na. Lub 30 ntawm xyoo 2020 tag yuav mus tos txais xyoo 2021 na, hnub no los noj peb caug. Kuj rov qab los tso cov nyuj nej saib na, coj peb mus saib kuv txiv Nom Tuam Yaj cov pab noob nyuj kaum choj, noob nyuj zaj dawb yom. Noob nyuj kub zuag na, ob peb yam hom, ob peb hom ob peb pab sib xyaw pes rau no na. Coob coob tus lawm tab sis mas mus ntev heev lawm ces los twb tsis cwj nyuj na. Twb tsis cwj hais tias nyuj tus twg yog pab twg, tus twg yog tus niam twg lawm. Mus tsom rau nej saib xwb, tsom cov niam cov me nyuam nej saib xwb tsis paub zoo lawm na. Tsis zam lub txim pub. Cov no yog cov xyuas nyuj zaj dawb na. Cov no kub tsis tau ntev, kub tseem luv luv xwb. Cov pem no tib co mas kub mas zoo li zoo xwb. Kub mas zuag pliag pliag no xwb. Cov no cov xyuas nyuj zaj dawb phaum xub thaib uas yuav muab tus nyuj zaj dawb muag lawm. Cov no yuav los xya me nyuam rau thaum lub tsiab peb caug, lub caij nplej ua plab xyoo tom ntej no na. Zoo tiag tiag. Peb plaub tug no, tus no los zoo txhua tus li. Cov zoo heev heev ntag. Cov no thov zam txim sawv daws na, cov no ntshe yuav faib tsis tau laib na cov no. Cov no tseg ua niam na cov no. Cov no me nyuam kub zuag na. Kub kuj tshwm npus nplis, kub li pab. Ua kawg txhom tsis laib. Cov kub puav leej yog cov xyuas nyuj zaj dawb. Tab tom tshov tag na. Tab tom tshov tag. Cov no zoo nkauj tso nej saib seb. Tus no zoo nkauj kawg kiag, tus niam nyuj ho puav leej yog cov noob nyuj kaum choj ntawd. Zoo nkauj kawg, tab tom yuav muaj zeg xya me nyuam tej yuav xya rau ib ob lub hlis tom ntej no ntxiv na. Tus no tus niam nyuj, cov noob nyuj kaum choj thiab na. Tus no nyuam qhuav tshov tag nag hmo, yog tus nyuj nab qhaum tshov na, nag hmo caum caum tab sis mas pom nce ob peb taws tab sis mas mus saib tsis khoom hauj lwm ntau ntau ces mus saib tsis laib mus thaij tseb nej sawv daws na. Tus nyuj nab qhaum yuav mus nkaum rau pem lawm. Cov no na, cov no puav leej yog tib co. Tus no yog tus nyuam heev ub zoo nkauj kawg thiab tus no. Tus nyuam heev kuj zoo kawg no tus no. Tus no yog tus muam thiab tus yawm yij nyob Meskas teb tus na. Yog kuv yawm yij yom. Yawm yij Yias Hawj na, yawm yij Yias Hawj tus nyob rau Meskas teb na, thiab tus muam Ntxawm Lis yom. Tus me me no tus nyuam nyuj kub zuag na. Nyuam kub zuag cus plaws xwb, tus muam yog me nyuam kub zoo tas na. Nyuam kub zuag yom, nyuam kub zuag tas. Rau dub lawm tus no, niam rau liab, ho me nyuam rau dub ces yog kiag na. Tus pem no kuv txiv tus nyuj nab qhaum yom. Tus no tus muam tus yij tus na. Tus no yom, tus no yog ib tug niam nyuj uas cov xyuas nyuj zaj dawb thiab. Tej zaum muaj zeg thiab no, tus no muaj zeg thiab plab zais thiab tab sis mas tej zaum yuav tsis tau yug sai tus no. Ub, tom no, kub zoo kawg thiab. Cov xyuas no puav leej cov noob nyuj kaum choj, noob nyuj zaj dawb phaum xub thaib na. Zoo kawg kiag cov no. Zoo. Ub, cov zoo tag npaum li cov no. Tus no ces xyov muaj zeg los li cas, tau ob xyoos no ces yeej rog rog xwb na, tsis tau yug me nyuam li. Rog loj tiag tiag, tus no twb loj loj no. Loj loj, tus no muaj zeg, yug me nyuam lawm. Loj, kub zoo. No kuj yog ib tug niam nyuj kub zoo kawg kiag. Tus niam nyuj kab tais ciaj laus ntawm cov ntxhais na. Tus no peb kuj muaj tus niam nyuj kab tais ciaj thiab na. Tus no ib tug niam nyuj zaj dawb thiab yom. No cov noob nyuj kaum choj ntawd tab sis mas tus no laus laus lawm. Tus no tus nyuj nab qhaum na. Nyuj nab qhaum. Sab tes kuj tseem o me ntsis tab sis mas tsis mob li na, tab sis mas thaum ib tej zaum leeg caws lub sij hawm ntawd mob ntawd leeg caws lawm. Ces o lawm. Kub, tus nyuj mas tsiv tas tas, yuag tab sis nqos quas quas xwb tus no na. Tus no peb tus niam nyuj kab tais ciaj na, siab. Tus niam nyuj kab tais ciaj laus tus ntxhais na. Yog tus no yog Tsam Mooj Yaj tus nyuj dawb twg ntawd tus muam tus ntxhais na. Ua zoo zoo, zoo tas tas. No, tus no kuj ib tug xyuas nyuj zaj dawb uas kuj zoo kawg kiag thiab. Siab li cov no. Tus no kuj luaj cov ntxhais mas tseem loj tshaj cov no thiab tseem zoo tshaj cov no na. Tus tsiab no mas tseem zoo tshaj. Tus no na, no kuj yog ib tug thiab. Tus no kuj yug ib pom na, yug pom ib tug xyuas. Ib tug xyuas. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj qub zuag thiab, qub zoo kiag thiab tus no. Qub zoo tas li. Yog tus niam no yug no tsis yog, tsis yog. Kub tshwm zoo, kub mas zoo tas tas. Tus me nyuam nyuj kub zuag no. Cov me nyuam kub zuag thiab no. Kub zoo tas cov me nyuam nyuj zaj dawb. Tus no nyuj qaum ntuj tus no. Tus no me nyuam nyuj qaum ntuj. Kub mas loj tiag tiag, nyuj qaum ntuj thiab kub loj loj. Nyuj quav tshwm pob thawj laws xwb, cov no hnub nyoog mos mos xwb. Cov no 5 hlis 6 hlis xwb, loj tiag tiag li, zoo tus no tiag. Tus txiv loj heev. Cov no cov xyuas nyuj zaj dawb na, loj twb yog xya me nyuam na. Qab puv puv cais tus nyuj kub zuag, yog yug sai sai no ntag. Cov tus pw no, tus pw no ib tug nyuj kub zuag na. Nws niam tus dub dub na. Niam tus dub dub no. Loj tas tas li. Tus no, nws niam tus tod, niam tus tod sib luag zos rau niam na. Xya thawj pom xwb loj mus no na. Tus no kuj yog kuv txiv ib tug niam nyuj kub zuag zoo thiab na. Xyoo no kuj xya ib tug nyuj kub zuag thiab, cais tus nyuj naj qhaum thiab no na. Tus no kuj yog ib tug zoo, tej zaum tshov tas thiab na. Tshov tas los tej zaum tsis tau tshov los tej zaum tshov tas thiab. Tsis tau rog tsis tau xya sai tus no. Kub zoo kiag tus na. Tus no kuj yog ib tug niam nyuj liab, yog ib tug nyuj kub zuag thiab. Nyuj kub zuag thiab tus no na. Nyuam qhuav yug tus no khwv khwv nyuj kub zuag thiab no. Nyuam qhuav yug tau ntshe muaj tsib rau hnub no xwb. Tus no tus xub thaib na, tus no tus thib 25 xwb. Neeg yawm txiv thiab. Kub zoo kawg tus xyuas no. Nyuj zaj dawb na. Tus no nyuj qaum ntuj na. Nyuj qaum ntuj na, nws yog tsob hnub nyoog txaij, hnub nyoog npaum lais no ces nws txaij lawm na. Plaub ntev ntev na tus no. Tus no mas ntshe 1000 los tsis muaj thiab, cia saib. Tus kuj yog, tus no yog tus twm thiab. Coob tus cwj tsis tas li kuv hais rau nej lawm. Cov niam nyuj kub zoo zoo li cov no. Tus no ces nrau nrau cov nrau chob cov rau ces muab txiav kub na tus no. Muab txiav kub lawm, kub npub lawm tab sis mas yog tus niam nyuj loj tiag tiag. Loj phaj phej ib kiag no. Ob tug no ces loj phaj phej ib no. Tab tom yuav yug cais tus nyuj kub zuag no cov no. Yog loj ces haj tiag tiag. Cov pam thawj no nyuj qaum ntuj no cov no nyuj pob thawj xwb tej mas tsis pob thawj os. Nws nyuj rau tsib hlis xwb na. Nyuj 5 hlis xwb kub ntev tas li na. Kub ntev kawg tab sis mas kub loj dhau lawm. Kub ces luaj ko txuas los hais yog. Kub loj nyuj, tus nyuj qaum ntuj kub yeej loj heev yom ces kub yeej ntev, muab thiaj qhov ntev yeej ntev kawg na tab sis mas kub loj dhau lawm. Tsis pom qhov ntev xwb. Cov no nyuj qaum ntuj yog. Kuv tsis pum kov tau li as. Tus no lawv kub yeej ntev kawg tab sis mas tsis pom plaub kub, plaub kub ntev tsis pom xwb na. Yog tag nrho yog no. Cov no nyuj zaj dawb tus no. Nyuj zaj dawb phuv thaib na. Kub tas. Kawg li. Twg lawm tshuav ib tug maum liab liab, kub ntev ntev mus pw qhov twg no tso saib. Tus no kuj yog tus niam nyuj, yog nyuj zaj dawb yog ntxhais thiab. Kuj yug laib ib tug nyuj kub zuag thiab, nyuj tus sab nrad. Cov me me nyuj kub zuag dua cov na. Tab kuv thov txim na, kuv tsis paub tias tus maum twg tus me nyuam tus twg li vim coob dhau lawm thiab. Tib co sib luag zos xwb ces kuv tsis paub li na hais tias nws niam yog tus twg li na cov no. Zam txim pub na. Tsis paub li lawm. Thaij rau nej saib tsis paub tias luaj li no xwb na. Cov no cov 7 hli na, cov me me phaj no na. Cov loj ces yog cov loj tim no. Cov loj ces cov mus mus kev na, tus no nrog nrog niam tim na. Kub zoo zoo tim na. Kub zoo tiag tiag. Kub ces tsis muaj cov qhov tshaj no li kub. Kub ces tsis zoo tau. Cov do do no ces kub do do hnub kub ntev ntag, cov kub do do no na. Yog tus twg tsis do ces tsis ntev no, tus do do ces ntev ntag lawm hnub na. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj qaum ntuj, nyuj qaum ntuj thiab no, kub ntev kawg kub loj tas tau tus no mas kub zoo heev, niam txho txho ces nws txho txho lawm. Qaum ntuj thiab. Tus no ces kub twb tshwm lawm, tus no me mus no kub twb tshwm lawm, tus maum tus twg li tsis paub na, sawv zam txiv pub. Cov niam nyuj zoo yog cov me puas. Tus no tus me nyuam kub zuag tus thib ib, tus no tus nyuam kub zuag na. Tus thib ib tus no tab sis mas nws niam tus loj no tab sis mas xyov ua cas nws niam yug rau lub caij ntawd ces los los nag ces tsau tsau nag ces nws tiv nag ces nws me na. Tab sis kub ntev kawg, tus no yog cia yog loj los no tej kub yeej zoo kawg kub tshwm kiag. Thaum nyuj kub zuag ces nws yog tus kub ntev sab plaws cov na, nws yeej hlob cov ob peb hnub thiab. Kub yog ntev thiab kub ntev tshaj cov li na, tab sis mas nws rau nag rau ces nws txha yeej loj kawg thiab tsis muaj nqaij yuag me no na. Tus no ces cia siab tias loj los ces kub yuav zoo thiab, kub yuav zoo kawg thiab. Rau cov no na, rau cov me me no. Tus niam na, tus niam no ib tug niam nyuj kub zog muab faib rau tus tij laug nyob sab Thaib na, ib tug txiv ntxawm nyob sab Thaib teb lawm. Tus txiv ntxawm nyob sab Thaib teb coj mus na tus no. Kub zoo tshaj plaws, kuv cov niam nyuj ces kub zoo sau nrho los tus no na. Tab sis mas tus me nyuam yog tus tom no na, tus me nyuam xyuas tus tom no. Kub zoo zoo, me nyuam kub zuag tus no, qhov muag liab ploog thiab pham tiag tiag tus me nyuam no. Tab sis mas kub twb tshwm kiag thiab ib tug nyuam xyuas kub ntev heev. Tab sis mas thov zam txim sawv daws thiab yom, uas tau muab faib rau tus txiv ntxawm nyob Thaib teb lawm vim nws kuj nyiam thiab. Tsiaj txhu no thaum yus nyiam nyiam luag thiaj nyiam thiab yom, ces muab faib pais na. Muab faib tus no thiab faib ib tug maum kub caws caws kub ntev ntev pais lawm. Tus loj loj no yog nyuj phav nyuj nqaij, tus me nyuam nyuj 5 hlis xwb loj tiag tiag. Tus no yog tus xyuas kub zoo kawg kiag thiab niam tus no na. Kub zoo, tus no, niam tus no ntag. Niam tus no, tus me nyuam no yog kub ntev tiag tiag. Tus no ces lwm hnub ces nws tseem haib nws niam, nws niam tus no na. Nws nyuj kub zuag na tus no, haib tiag tiag. Kub ces zoo tiag tiag, kub ces zoo tshaj tshaj li. Tus no ces ib tug nyuj phav nyuj nqaij. Tus niam no kuj yog ib tug heev kub zoo kawg tus na. Tus no kuj yog ib tug niam nyuj uas kub zoo kawg kiag thiab, thiaj muab faib mus rau ib tug txiv ntxawm nyob sab Thaib teb na. Puas no cov nyuj kaum choj ntawd yom. Tus me nyuam tus no nyuam heev kub, nyuam heev nyuj kub zuag na, kub ntev kawg, kub ntev kawg li na. Tiam sis mas tsis pom qab ua cas vim thaum yus nyiam lawv thiaj nyiam thiab yom. Tus me nyuam heev no tiag tiag mas yeej tsis xav faib na, tiam sis mas tsis pom qab ua cas li ces cas pes. Ntev ntev, tso saib kub twb tshwm plaws no. Kub ntev loj tiag tiag tuab tiag tiag, hom no ces hom tawv tawv, hom no ces hom nrau tsis ntog li. Tus niam, tus xyuas no kuj ib tug xyuas kub zoo kawg kiag thiab. Xyov ib pom me nyuam na, xyov ib pom lawm. Kub zoo tej zaum tsho tas thiab. Cov tiaj kub zoo thiab, tus no ib tug kub zoo zog cov ntag na, tus no haib tiag tiag. Tus no thiab, tus nram no thiab yom, yog ib tug xyuas nyuam qhuav thaij thiab na, cov no cov kub zoo zoo na. Zoo zoo, cov no ces nrhiav lwm qhov yeej hais ncaj ncaj tias nrhiav lwm qhov yeej tsis tshua muaj thiab na, cov no loob tib khuav xwb no. No thiab na, tus no kub zoo zoo thiab, kub zoo kub zoo tiag tiag cov no. Cov no ces nrhiav yeej tsis tshua muaj na, cov no hais ncaj qha rau nej ntawd xwb. Muaj tsawg lawm. Tus no kuj ib tug niam nyuj uas yog cov nyuj kaum choj, tus no muab me nyuam sib nroos na, tus no muab me nyuam sib nroos. Tus no xyov tus no duav ntev tiag tiag. Tab nws daj daj nws niam, me nyuam kub zuag thiab daj daj nws niam, kub kuj ntev pes nrab thiab na. Tus no ces cia siab nej rau dub dub li nws txiv, nws niam rau liab thiab nws txiv rau dub, nws txiv nyuj kub zuag yom, rau dub no ntxhov na. Cov no ces cia siab tias loj tuaj ces peb pom xwb. Cov puav leej cov xyuas nyuj zaj dawb yom. Kub zoo, thaij rau nej saib no. Ob tug no puav leej ob tug niam nyuj kaum choj na. Ob tug niam nyuj, cov no nyuj kaum choj loj loj, twb yog xya me nyuam ob tug no. Loj tiag tiag, tus no ib tug niam nyuj zaj dawb na. Nyuj zaj dawb phaum xu thaib kub zoo tiag tiag tus no. Tsis muaj na cov no. Tus niam no haib tiag tiag, pab no haib tiag tiag pab no. Pab no tsis muaj na, hais ncaj tias nej na. Kub zoo tas tas, kub tas tas. Tus no na, tus no tus nyuj kub zuag, loj tshaj plaws zoo nkauj tshaj plaws na. Kub ntev tshaj plaws kiag tus no ces hais ncaj ncaj rau nej tias 2000 los yog nej puas laib li na, rau qhov hais tias ntshe nws yuav muaj nws tus tswv lawm na tus no. Kub zoo tiag tiag, kub tshwm kiag lawm kub dub nciab na. Tus no me nyuam kub zuag yog tus loj zog cov thiab kub zoo zog cov na. Tus no tus thib ob tus thib peb ntawd na, tab sis mas nws niam me nyuam qab thiab nws ho tsis tsau nag pes tsawg ces nws loj na. Qab zog, dua ntev loj pham na, khib dwb tas tas caum niam noj mis xwb. Pham tiag tiag. Tus no kub zoo tiag tiag, kub tshwm hlo yog mus plhws lawm ces ntev li ib txheem tes ntawd na tus no na. Plhws tsis laib thiab kub yeej dub nciab ntawd na. Ho tus nram no ib tug ces zoo tiag tiag tus nram no na. Ib tug zoo zoo tshaj plaws yog tus nram no. Tus no ces ib tug zoo kawg kiag, tus no cev ces zoo kawg kiag, plaub ces ntxhov kawg kiag. Plaub ntxhov tw ntxhov. No kub zoo kawg thiab no lawv hais ntawd, tiam sis mas tsis tau pom tus kub li. Yog, noj mis khib dwb rau tas tas loj tiag tiag. Tus no yog tus thib 8 los thib 10 tawm no tab sis mas nws loj zoo ces nws twb loj tshaj cov lawm na tus no. Ntxhov tab yim nyob puag nram duav na, yog leej twg tib yim ces tsis nyiam na tus no. Tub yim nyob nram duav na tus no. Yog khib dwb los, khib dwb dhau lawm. Heev kub ntev. Plaub kub ntxhov qhov muag hlaws hlaws thwb no. Thwb no yog zaj dawb paj xoom nrog kub zuag lawm, thwb no mas cev ua cev teeb tim loj, cev nqaij ntau li zaj dawb tab sis ho loj li kub zuag, kub plaub mus ntev tiag tiag tus no. Kub ntev, tus no loj tiag tiag tab sis mas muaj yim nyob nram duav lawm. Yog leej twg nyiam yim nram duav ces, leej twg tsis nyiam yim nram duav ces ntshe tham tsis haum na tus no. Cov no cov xyuas hnub nyoog qaum ntuj loj loj na, kub ntev tsawv thiab. Tus no ces kub ntev lawm tus no na. Kub tshwm kiag ntawd plaub kub ntev ntev, plaub kub mas ntshe ib tug ntiv tes tsis pom kub li. Tsis nqa hlua tuaj muab cov mas thiaj pom lawm kub na. Loj tiag tiag twb yuav luaj niam mos mos tus no mas ntshe xyov puas tuaj 3 hlis na tus no. Mos xwb na, kuv mam update nej saib nws yug caij twg, mos mos xwb. Zoo tiag tiag. Pem no cov pw me nyuam nyuj qaum ntuj na tus no. Nyuj qaum ntuj. Tus no yog ib tug nyuj qaum ntuj uas zoo nkauj tshaj plaws, tus no mas ntshe hais tsis haum thiab. 2000 los ntshe hais tsis haum na tus no. Tus no nws niam yog cov hnub nyoog tsav meej yaj hnub nyoog dawb tw ntawd na nws niam na. Hnub nyoog tsav meej yaj dawb tw ntawd ho nws txiv yog nyuj qaum ntuj na. Tus no ces tham ntshe tsis haum tsis muaj qhov haum lawm tus no. Kub zoo tiag tiag. Tsis nyob li, nyob li. Ua rau cov xyuas cov no tus heev tus tid, phav tiag tiag. Tus no ib tug niam nyuj zoo kawg kiag thiab na. Tus xyuas no ces zoo tiag tiag, tus xyuas no ces loo nyiaj los loo na. Kub yuav paus yuav tsa kuv tsis tau paub na, tiam sis mas qhov kub ntev xwb ces tus me nyuam me no ces yam tsis ntev kiag nws niam na. Ho ntev ces tseem ntev tshaj nyuj kub zuag na. Kub zuag, kub zoo no. Nws niam tus no na. Kuv cov maum nyuj ces tag nrho ces muaj tus no thiab tus no na yog cov zoo tshaj plaws na. Ob peb tug no cov zoo tshaj plaws tab mas tus no muab faib rau ib tug tij laug teb teb lawm li kuv tham ntawd lawm. Los cov xyuas zaj dawb na, cov xyuas zaj dawb tshuav ob tug no kub zoo tiag tiag thiab. Ob tug no ib tug yog tus maum kub zoo kuv nyuam qhuav thaij rau nej sawv saib na tiam sis mas tsis paub tias yog tus twg lawm. Ib tug yog tus maum, ib tug yog, ob tug no ob tug maum kub zoo ntawd ntxhais na. Tus maum kuv hais thiab yog tus sab pem tus na, tus no ib tug maum tus. Cov xyuas nyuj zaj dawb cov no ces loj los ces kub yeej zoo npaum niam na. No ib tug no na, tus no yog ib tug nyuam heev nyuj kub zuag thiab na. Haib tas thiab na tus no. Tus xyuas los heev, tus no nkaus heev sub puas yog. Xyuas lawm tus no. Tus no xyuas na tus no. Nyuj qaum ntuj na. Tus no yog xyuas lawm tus no. Ib tug me nyuam xyuas na tus no, nyuj kub zuag thiab. Kub ntev kawg no. Kawg li thiab. Tsis paub na, tsis paub lawm ces xyov nws niam tus twg nws txiv tus twg tsis tshua paub na. Sawv zam hauv txiv pub. Twb tsis tas coob tus dhau lawm yom. Tus loj xwb tus, tus zoo xwb tus li. Cov no kub tsis tau zoo na, kub tseem luv luv xwb. Kub yeej zoo kawg tab mas nyuj tseem mos yog tsis tau paub qhov zoo na. Yog kom zoo tiag tiag ces txog ntua lub 10 hli tawm plaws lub 10 hli yuav los tom ntej no nej tuaj ces nej ces nyiam txhua tus na. Tus no qhov kuv tias kub ntev nej na, kub no kub twb tshwm na. Tus no yug ntshe nyuam qhuav 1 hlis xwb tus no kuv ntsia. Cov video no kuv yeej thaij pas thwv rau tas los mus saib na. Nyuj 1 hlis xwb kub twb tshwm na, kub yeej ntev tiag tiag. Ib tug nyuam xyuas na, ib tug niam nyuj zoo tom ntej no yom. Nws tus, yog tus no, tus niam laus no yom, hlob no yog tus no na. Kub zoo zoo li no. Nyuj zaj dawb yom, nyuj zaj dawb. Tus txiv nyuj zaj dawb. Kub zoo kawg cov no. Zoo npaum no na. Update no nej saib yom, thaij coob coob tus thaij mus thaij los tus qub ces tsis paub thaij li thiab. Thaij li thiab ces thaij duab nej saib xwb tib no. Tsis paub thaij video lawm, thaij tas no. Mus tsom tus nyuj naj khaum nej saib ib pliag na. Tus naj khaum. Kub ces loj tiag tiag. Tus nyuj 5 hlis ntawd na. Loj tiag tiag, zoo tua loj kawg li, nyuj qaum ntuj loj sai sai. Kub ntev kawg thiab no. Qaum ntuj thiab tus no. Nyuj qaum ntuj xwb. Los cas qus los no. Ub, qus luaj li vab. Xyuas nyuj sab dawb zoo zoo nkauj. Cov niam nyuj mej phav na los qhuav tom ntej cov no na. Cov no na, cov no tus no 100 pom tab tawm 7 pom thiab ob tam sim no. Yog cov xyuas nyuj zaj dawb na. Cov no ces pab xom rau tus nyuj naj qhaum thiab nyuj thoo qhaum tawm los ces kuv hais rau nej tias lub siab xwb ces tsis txhawj. Qhov txawj mas thiab tsis txawj mas qhov ntawd nws nyob rau nws ntawm txoj hmoo thiab qhov nrau xwb ces tsis txhawj txog no tus nyuj naj qhaum na. Sab pem tsis o tsawv tab sis mas yeej zoo lawm na, mus tau zoo 100 percent lawm, tsuas yog tsis tau nqig xwb na. Mas kuv tus nyuj naj qhaum coj los tso tso ces maj los kuj yuag kawg kiag lawm tab sis mas yuag no tab tom tsho maum lawm na. Tab tom tsho maum lawm, tsho maum keej tas tas na. Xyoo no yuav laib li 20 tus na. Yuav laib mas li 20 tus. Loj zoo nkauj, zoo nkauj tas tas. Kuj tsis npau kuj khov kawg li lawm. Sib ntsib no xwb yom, sib ntsib no xwb mam li thaij nej saib dua na.